Nakadangduda sokiba mamidusu koktra malene ha. Asokpadi phakre. Zainadusu kaukre. Adubu mami sidi leihokre. Rani lengoida takiba khongulgi mamidi thangnaba mikupki ithak ipomna porakpa piklaba lengoi marik na tapna phonkine hauriba upal mapalga thangna yanbada takiba mamidusu matamgi irol nungda maugi kuyomna adumak kupsinkikane adubu haksangi kayat kayabu kupsundana thamliba unsada takiba mamidi kokmamapre phare nangna mikup kuding mirai biraba ikaiba chokpa nangduna tha laklaba punsigi pap chelaba ikuchina thangatuna nangna ngasi lanthok piramlaba aigi chamlaba khudol lairikse ngasi su puduna ai hankrage Rani